Саламатсыздарбы, Кыргыз-Өзбек университетинин жалпы мугалимдер жамааты. Мына мен үй шартында онлайн түрдө физика сабагынан Эжекем Кадырова Тойжан Рыскыловна менен кайтарым байланыш түзүүдөбүз. Авиан 85 аркылуу. Это маленький кластер, который отправила нам Миргуль Джумабаевна. То есть кластер по картине, который отправила нам Миргуль Джумабаевна. Это кластер про 4 сезона года. Hurmatli studentlar, Qirg'izistonimizda karantin sababli universitetlar, kollejlar distansiyon o'qishga o'tildi. Qirg'iz-O'zbek universitetini Kultura sport kafedrasiyasi o'qituvchisi Qodirov Ne'matjon Kamilovich Avian 85 ga jadval bo'yicha darslar kiritildi. Shuni o'qib, javobini yozishlarini so'ranamiz. 2020-yil 27-mart